Aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Naam, on jaaraama. Eyo, on ɓanke. Famille on fow ɗo no e jam? Ii, ɓe jam. Alhamdulillah. Aray, ko homɓe men woni, est-ce que ko homɓe taw men woni yewtude ni? Ah, ko onon e Mouhammad Tayyib Ba, mo innoton on Oustaz Tayyib. Ah, Oustaz Tayyib, Oustaz Tayyib. Est-ce que mi waawi anndude taw seeɗa ni tun, ko homɓe woni taw Oustaz Tayyib? Oustaz Tayyib ko musiɗɗo mooɗon mo Lagine, mo Pita, mo Doŋol Tuuma, mo Bulleere, mo Misiide Tulal, mo Caangi. Musiɗɗo mooɗon mo anndanɗon fii makko on no mofti e wi'ugol ko juriste islamologue conférencier international. Hara na wolgol biographie on fow ka rewa e ka rewta haa ɗon hewta. Ko juriste islamologue conférencier international. Maanaa ko jannguɗo droit, e janngi diina kan, wonɗo tindinde diina kan, noddana ka kadi e nder aduna Allah on fow. D'accord. Monsieur Tayyib, hannde vraiment e nder émission Jokkere Enɗam, en falno e yewtu yewtere yaajunde, yewtere nde min invituno invité ɓe buy rewi e nder émission Jokkere Enɗam, surtout kadi e événement ji kadi feƴƴuɗi kadi e nde hutaande feƴƴunde walla ɗi duuɓi feƴƴuɗi ɗon. Surtout ko yehi e mon, est-ce que non ɗo waawi yewtude men seeɗa e satteendi ndi marɗen ɗi duuɓi feƴƴuɗi ɗo, walla nde hitaande feƴƴunde ɗo, laɓɓi non seeɗa, yewtan men seeɗa, ɓay jamaa on haray kadi no faalaa faamude, ɗum ɗon kan no tawa e ko hannde fuɗɗortoɗen émission Jokkere Enɗam. O, mi tanƴini no gasa ko wonɗo yewtude ɗo ko fii oo ɗoo problème mo nannoɗon e hoore an, fii affaire jawle, e sifa ɗin piiji. Tanƴini ko ɗum. Haray ko ɗum. Gasi, inchallah. E on nanno e problème e Oustaz Tayyib e ɓeyngu muɗum. Hino heɓi haala milliardji. Ko yaata 8 milliards e ko fawi. E haray ko mi waawata on wi'ude e fee muɗum. E ko musiɗɗo meɗen wi'eteeɗo Ceerno Nuuhu. Kawtaljo me'en kadi. Donc, musiɗɗo me'en ka enɗan, parce que ko pullo, ko en fulɓe. Ko musiɗɗo men ka diina, parce que ko julɗo, ko en julɓe. Ko musiɗɗo men kañum kadi ka kawtal, parce que meɗen kawtiri kadi. Donc, ɗi relation ji ɗon woni hakkunde amen. Naa ko mi nanata e piiji goo, miɗon jantoo mo ka radioji, himo woola wi'ugol kanko Oustaz Tayyib, kamɓe janngidi, ɓe juidi ballon, ɓe waddi ɗum ɗo, ɗum ɗon tabita, ɗum naa goonga. Min janɗidaa hay ñallal gootal, ko miñiraawo an ka toowi. Ko fanɗi o, mi yecciray mo duuɓi 10 timmuɗi tis. Ko wiyetee min e goɗɗo, min fijidi, ko so tawi hara on janngidi lekkol, maa ɗum on janngidi alluwal, maa ɗum on woni équipe de football, maa on waddi université, maa on waddi militaire. Ko ɗum wiyetee min e goɗɗo, min fijidi, min fijidaali. Fewndo adda janngugol ka lekkol amen ɗo, min hari mi yahiino collège. Ko adda janngugol primaire ka lekkol amen ɗo ɗen, école baaben an on ɗo. Hari min mi yahiino collège. Meɗen anndindiri non e structure no wiyee Association des élèves et étudiants musulmans de Guinée, ko wiyetee AMG. Ɗon kadi e bawgal Joomiraaɗo Allah subhanahu wa ta'ala, e si men ariino ɗon, haray ko kamɓe ɓannanta men julle ɗen, men jooɗoo, men yewta. Ko niveau ji amen ɗin telen ɗon, ko sifa non woniri. Ko men ceernooɓe maɓɓe e ɗon. D'accord, d'accord. Bon, ko est-ce que ɗo waawi men yewtude awa ɓay on fijidaali ballon, on ɗumannaaki vraiment, ko retrouvailles tun mo wadduɗon e côté association, e hoddigal kadi ngal marduɗon. Est-ce que kon awa ɗo waawi yewtude relation mon tigi, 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 ko honto fuɗɗi? Relation fii o problème ɗo? Ko honto fuɗɗi haa hannde, hannde hoolaare ɓuri e naatude? Bon, enfin, mo anndiri Oustaz Tayyib, wano onon anndirɗon non Oustaz Tayyib. Wano aduna Allah fof anndiri non Oustaz Tayyib. Ko non kan kadi o anndiri Oustaz Tayyib. E ko tawi kon ko men kawtal. Mo anndi mawɓe am ɓen, miɗo anndi mawɓe makko ɓen. Donc, ko ɗon relation ɗon, ko ɗum ɗon. Wonaa fii wi'ugol ado ɗum ɗo yande, hari meɗen fréquentindira. Donc, ɗum wonaali. Himo e domaine, miɗo e domaine. Ko men kawtal non. Donc, ko wano wa non. Donc, hoolaare nden non nde tawata fof no yiɗi Oustaz Taib, no hooli Oustaz Taib, ko nden hoolaare kan kadi o joganii lan tigi tigi on. Mi tanƴinii. Ok, kono ça veut dire, pour yo men faamu moƴƴa moƴƴa, haray onon na, ça veut dire, neɗɗo mo wonnoɗon e gollidude e piiji goo, mo wonnoɗon e yahdude e piiji goo, na on ɗon neɗɗo hannde hannde ɗumani ɗon. Ça veut dire ko relation mo jamaa on mardi e mo on, kan kadi ko on o marno. Non tigi le, effectivement. Ok, ok. Awa ko hoolaa ko, est-ce que non ɗo waawi men awa yewtude? Ɓay audiooji buy no yaltineede, buy no ɗumanneede. Kamɓe kadi ɓe yewti e nder émission Jokkere Enɗan. Est-ce que non onon ɗo waawi men yewtude ko honto fuɗɗi tigi tigi? E ɗum ko fuɗɗori ko lan mari sonnaajo wonɗo waɗde business ɗaɓɓere. Jooni non, on hino woowi yeeyude liƴƴi, ko business liƴƴi o woni waɗde. Mo woowi e wallindirde e musiɗɗo men go'o, taalibaajo me'en, wonɗo ka airport ɗo. On gelike. Jooni non, o yiɗi non kanko sonnaajo on exportude liƴƴi ɗin jooni Dakar. O lanndii on ɗon montant yo ɓe walliri no ɓe woowiri non. On inni heɓataa on montant ɗon. Kono no anndi goɗɗo, so o faamondiri on ɗon, on heɓanay mo ɗum. Onsay o wowli fii Ceerno Nuuhu. Ɓay o wowli fii Ceerno Nuuhu, ɓe yewti ɗon haa on wii wurin on Ceerno Nuuhu jo haray Oustaz Taïbu waaway mo anndude. Parce que haray mo anndi Oustaz Taïbu. Ɓe wowlanimmi fii makko. Min, si tawi ko Ceerno Nuuhu mo mi anndi on, o hoɗuɗo dow ka amen ɗo, mi anndaa on hino waɗde devise, mi anndaa on no jogii mbuuɗi. Ko mi anndunoo on ko lekkoljo, mi anndunoo mo, étudiantjo. Mi anndaa o naatiino Madina, mi anndaa o naatiino e devise. Tun ɓen inni mi hii mo waɗde devise, o hunnanay bureau ɗum ɗon. Min ne a gasii jooni, jonnee lan numéro makko on, mi nodda mo. Mi noddi mo, min lan faalaa yo mi yiidu. Ɓaade o tawi mi ka an ɗo. Donc, ka tolɗon ɗo tigi tigi, ko ɗo net o jooɗinoo kan kadi. Onsay, mi haalani mo tawi ɓeyngu an kan no ɗo, faalaaɗo mbuuɗin on. Onsay mi expliquani mo min ni haray o ɗo no waɗde o business ɗo mo faalaa mo o wallindira e mum. Jooni o yewtete. Si tawi haqqille maa ɗen ƴetti, wallaa mo. Si ƴettaali, wata jonnu mo. Tawi fii ko min Oustaz Taïbu noddu maa, a jonnay mo. Ko si tawi hara haqqille maa ɗen ƴetti. Onsay o inni yo madame on explique, madame on explique haa gasi, o inni haqqille makko ɗen ƴetti. O inni ko jelu o faala. Ɓeyngu an inni no faala 50 000 dollars. O inni o heɓataa ɗin ɗon fow. O inni jooni kono o heɓanay mo 15 000 dollars. Janngo mum ɓe noddindiri e téléphone haa ɓeyngu an hendi mbuuɗi ɗin. O exporte liƴƴi ɗin Dakar. O golloyi, o arti. O inni Oustaz, hino ɗo mbuuɗi Ceerno Nuhu ɗin. Affaire on marsu no moƴƴa. Hino 15 000 dollars on ɗo. O jonniti mo 15 000 dollars on. Ko nii ɗum fuɗɗori. Naam. Haray, pour yo mi faamu nder ton, onon hari on anndaano Ceerno Nuhu waɗay devise ko wayi non? Non, hari mi anndaa ɗum few. Onon hari ko jannde anndirɗon? Ko jannde mi anndiri mi. D'accord. Bon, relation e nder kadi ko yewtuɗon kon kadi hari vraiment, na onon kadi sappi directement kadi Ceerno Nuhu fii yo wallit on? Non, wanaa ɗum. Ko goɗɗo goo taw adressé mo, ko o wowli fii Ceerno Nuhu. Min haa mi yii mo haa o jooɗi hari mi walaaki. Parce que mi anndiraa mo ɗum. D'accord, d'accord. Hari on anndaa kamɓe ɓe waɗde sifa ɗum? Mi anndaa himo waɗde ɗen golle min hari. D'accord. Après non jooni, est-ce que ɗon waawi continude par rapport e kadi 15 000 dollars o marsi moƴƴa moƴƴa. Mais après yeeso, sikki tun haray heɓuno jiɓi liɓi? Après yeeso ton, ko kanko noddi sonnaajo on. O wi'i jooni, ɓay o yi'ii oya golli, hunni ahadi ko ɓe haldi kon. O tanƴinike goɗɗum no e mum, o inni hannde kadi jooni ɓe waawi gollidude. Kono hannde kadi beru ko ɓe gollidata kon, jooni ɓe sennday intérêt. Onsay ɓe fuɗɗii ɗum. Ɗum ɗon kadi, kamɓe ɗiɗo ɓe teddiniraano lan ɗum. Haa ko teddungal mon min fuɗɗike ɗum ɗo, haa meɗen yaardini. Ko e nder ko ɓe jokki kon e nder golle ɗen, Mi anndi effectivement hiɓe golludude. Parce que ɓe gollidii ko juuti. Ko e nder ko ɓe gollidata kon, kanko Ceerno Nuhu o jombi ɗimmo, ko ɓeyngu an o wanno marraine. Ko min yawno waɗi conférence e on mariage makko. Donc, Allah annduno hiɓe gollidude, kono ko kamɓe non yewti haldi fotti yo ɓe gollidu kadi. Mi anndaano kadi modalité no ɓe woni gollidirde, si ko devise, si ko honno, ko jelu ɓe woni jonnindirde, intérêt ko jelu ɓe woni senndude, mi anndaa ɗum. Ceerno Nuhu wonnaa lan ko jelu ɓe woni heɓude, ko honno ɓe woni senndirde, ɓe wannaa lan ton geɓal. Wonaa sonnaajo on, wonaa kanko, hay gooto e maɓɓe wannaa lan ton geɓal, wi'i Ustaad, onon kadi ko ko mon konni. Ɗa mi associé e maɓɓe. Pour yo mi faamu, no wonɗon expliquer ni, ça veut dire Ustaad expliquer no wa kañum tawanoo kay ɗum on. Mbuuɗin ko onon jonnanooɗi walla ko madame jonnanoo? Min mi jonnaa kadi mbuuɗi, mi yi'aali ɗin hay nde wootere. Kono onon e business on, kon témoin? Non, wonaa mi témoin. Hay fus, ko mi anndi ɓe gollidude. Haray ko onon hoolaa waɗe haa mbuuɗi jonnira? Bon, ɗum non no metti fii. No metti sifagol. Ɓay haray ko on ɗaa ko onon anndi, ko onon noddi mo, haray ko onon kadi o innaano Ustaas, awa dey haray ko hoolaare nde mi hooli on nden waɗi mi jonni ɓe, walla mi jaɓi, mi hawti, mi jonni on onon mbuuɗi ɗin pour en cas ɗi, ɓay mbuuɗi mon fotooji non kadi na mbuuɗi sama kala o inna, onon Ustaas, e sonnaajo mon on mi jonni ɗi mbuuɗi ɗo. 15 000 dollars on. Premier on taw. 15 000 dollars on, na waawi wiide ko sabu am min o jonniri ɗi. Sabu hoolagol lan. Fondo kadi o artiri ɗi, fondo ɗi artira kadi o hunnuno o yewta kadi, Ustaas Ceerno ɓe yewtuno ɓe inni carrément jooni. Ɗin ɗon ɗi hentike laabi. Fondo ɗon non, fondo feƴƴi ɗon haa ɓe naatti e business ko wiɗo ɓe anndinaali on. Ni ɗum ɗon ɓe anndinaa lan modalité no ɓe woni gollirde non, kono mi anndi ɓe gollidude. Ɓe continue no ɓe wonno gollirde. Bien sûr. Ok. Kono haray onon na on actionnaire e golle maɓɓe ɗen hari? Fes, ɓe sendi intérêt ja haa hannde. Wonaa sonnaajo on waɗanaa lan intérêt nder ton. Wonaa kanko Ceerno Nuhu wannaa lan intérêt nder ton. Déjà ñaw wonnooɗo sabu on. On musebaajo wonnooɗo sabu on haa mi noddi Ceerno Nuhu. On Ceerno Nuhu okkuno on 20 millions francs guinéens weltanagol mo. Ko golle maɓɓe ɗen marsi kon. Kono min Ceerno Nuhu on ka lan 100 000 francs. D'accord. Ça veut dire, wannooɗo haa nodduɗon Ceerno Nuhu, okkunon ɗon 20 millions. Okkunon ɗon 20 millions. Onon, on henndaaka e mbuuɗu, e mbuuɗu. D'accord, d'accord, d'accord. Mais na non ɗum wona naneede ka média. Média on ko wona wiyeede Oustaz Taibou, vraiment, e madame mum jatti mbuuɗi, e mbuuɗi buy, Ceerno Nuhu, et cetera, et cetera. E yewtereeji kadi, téléphone enregistraaɗi, ɓay secret alaa e mum jooni, yimɓe no bugondira ɗin ka téléphone ji, ka internet, ɗi yewɗon, ɓe inna kamɓe, ɓe noddi on, yehi ka bureau ji maɓɓe kadi, ɓe yewti e nder émission Jokkere Enɗan, yehi ka bureau ji maɓɓe, wonde ko onon wonno waɗde intervention, ko ɓe yehi haa ɓe reduti, ɓe yiltiti ɓaawo. Ko honno waɗo wolde on? Bon, ko gollidal ngal, ko Ceerno Nuhu e ɓeyngu an gollidi. Ceerno Nuhu no anndi ɗum non kadi. Kono naa ɗum woni wolde. Kanko naa ɗum non woni wolde few. Kono mo anndi le, mo anndi min e makko min yeydaali liƴƴi, min e makko min yeydaali devise, mi sensaali mbuuɗi e junngo makko. Mo anndi ɗum. Ko woni wi'ude ko wondema min e ɓeyngu an min arii ka bureau makko. Min arii ka bureau makko une fois, une seule fois. Parce que min o programme ɗo, ko ko woni goonga kon tun mi wolta e muɗum. Mi wolta fenaande e mum. Min arii ka bureau makko une fois. Kono wanaa spécial min ar, min ar takko ɗon. Ɓeyngu an inni ko ɗaa woni ka bureau Ceerno Nuhu, hewten ɗon, si mo ton hiwroɗen mo. Min awa, min ari min hiwri mo. Nde ñande here baabe makko no ɗon. Nde ñande sonnaajo an on landanooki ɗon montan, ɓe yewtaano ɗon fii business, hay fus, min hiwri ɓe tun, min immi, min yahi. Kono ko ɗum ɗon o woni wolande yimɓe ɓen, Oustaz Taibou e ɓeyngu mum arii ka bureau an. Jooni intervention kadi mo ɓe inni kadi on waɗi kadi ko hôtel on kadi e nder émission on kadi. Onon kadi ko on wato wolde wo on yaadi e hôtel, haa o yaade e goɗɗo. On ɗon wiɗon, on ɗon, on faalaaka yo ukkito nder ton problème ko hakkunde mon onon e ɗo, honno wawɗo wiide on? Piiji dan hino e nder muɗum, mi wallito onon journaliste ɓe ɓen tigi. Naam. Mo haali wondema himo jonni mi 400 000 dollars e 65 000 euros ka. Na mo wol ɗum. Mi explica ɗum ɗon kadi. Ɗum ɗon kadi, ko min la mari conférence ji watteɗi Kinshasa. kañum e Brazza. Tawi miɗo fokkiti fii yahanoygol ɗin biyeeji. Ɓeyngu an on ɗon no ɗowtude lan fii on programme. E nder ko men arata kon, o noddi ɓeyngu an ka téléphone. Ɓe yewti, ɓe haldi, yo ɓe fottu ka Corniche Madina. Men ari haa ɗon, mi darii, mi gaari. Ceerno Nuhu aroyi, ardi e goɗɗo goo mo o gollidata. On no jogii saaku mbuuɗi ɗin. Ɓe ari haa gasi, Ceerno Nuhu ƴetti mbuuɗi ɗin jonni ɓeyngu an. Ko o wi'i kon 400 000 dollars e mi anndaa ko ɗon e tawnde an, mi yi'aali ɗi, mi anndaa fii mun. O jonni ɗi ɓeyngu an haa gasi. Ɗun ɗon ko goonga. O jonnunu ɗin ɓeyngu an. 400 000 dollars e 60 et quelques mille euros. Ɗun ɗon ko goonga, ko gite an, mi yeddataa ɗun. O yii mbuuɗi ɗin kono on kontaali ɗi? Non. Kono on laaɓani on ɗin ɗon fotooji non? On kontaano ɗi? Parce que ko ɗun ɓe wowli, ɓe wowluno montant on entre maɓɓe ɗon. Ok. O faami, kono min mi yi'aano mbuuɗi mbaariiɗi e poore saaku on. Hari mo wondi kadi e goɗɗo. D'accord, d'accord. On faami, ɗun ɗon ko goonga. Ko woni tun non ɗin kadi piiji ɗiɗi no nder ton. Goo goo on naa min jonnanoo ɗi. Parce que min mi alaa programme 400 000 dollars e ɗuma. Min programme an ko conférence. On faami? Ko mo woni waddude devise on, mo woni yeydude liƴƴi on, ko on o jonni mbuuɗi ɗin, olle ko ɓeyngu an. D'accord. On faami ɗun? Ɗun ɗon woni go'o. Ɗimmun ɗun ɗin ɗon kadi, o hettuno ɗi. O hettuno ɗi bimbi nden ñande. O hetti ɗin. Ɓe yeeti, sonnaajo mon, o yeeti on, o jonnitii ɓe? Non, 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 ka o wi'i ɗon o jonnitii ɗi. Ko tummbondiral wannoo, fewndo men wonnoo maison centrale. Fewndo min e ɓeyngu an men wonnoo nder ton. Suka goo weldiɗɗo an wonɗo Bruxelles no wi'ee Oustaz Ahmad Ba. On o iwno Bruxelles, o ari délégation Europe fof fii on problème. O inni mo faalaa anndude ko laaɓi e mun. Men mokobaaɓe 13 min tummbondiri ka maison centrale. On faami, ka bureau Oustaz Madaliou Ba Sirete, kanko woni imaamu on Sirete. Tawi Oustaz Chérif en hino ɗon ɗen, karamokooɓe buy hino ɗon. O lanndaa fii ɗin mbuuɗi, ɓe inni, "Ah, 400 000 dollars e 65 000 euros, ɗa wi'i hiɗa jonni Oustaz Taïbu. Ko Oustaz Taïbu jonnuɗaa?" O inni, "Hii." Ɓeyngu an inni, "Ceerno Nuhu, hulu Alla. Naa Oustaz jonnunoɗaa ɗi, ko min." Tawi mo jooɗii ɗon. O wi'i, "Oo ɗaa hino tawanoo, himo ko seede." Ɓe lanndii mo, o inni, "Ah, ko min e Ceerno Nuhu ardi. Lan jogii poore saaku mbuuɗi ɗin, Oustaz no jooɗori telen to." Anndi oto on si no fewti saare, haray balan on ko to woniri. À gauche. À droite, Ceerno Nuhu ardi ga. O inni, mi ƴetti mbuuɗi ɗin, mi jonni Ceerno Nuhu. Lan darii ɗon, lan reeni, kono mi anndaa Ceerno Nuhu e honno Oustaz Taïbu e ɓeyngu mun ko hombo Ceerno Nuhu jonni. Yimɓe wi'i gasi ɓe faami. Tun ɓeyngu an wi'i, kono non ɗa anndi a hettuno ɗi bimbi nden ñande ka? O inni, "Hii." Ceerno Nuhu inni, "Hii." Oustaz Chérif, e honno ko seede hari mo ɗon. Suka kan no ɗon, Oustaz Jono wi Oustaz Sanusi ko seede hari mo ɗon. Oustaz Aliou Ba Sirete ko seede hari ɓe ɗon. Ko Ceerno Nuhu wi'i ɗon o hettuno ɗin ɗi fof majji bimbi nden ñande. On faami ka? Voilà. D'accord. Min, par rapport e hôtel on non, ɓay ɓe yewtii lan e nder émission ko hôtel, walla naa e hôtel non? Ɓay mi kono onon ɗiɗo wonduno, après goɗɗo goo wi'ɗo yo accu ɗun ɗon, mi faamaali. Ɗun ɗon fof ko haalaaji ɗi o woni wolde ɗi o ɗaɓɓanta mi doute fii yo mi hute. Kono hôtel on existe? Hôtel on existe, bien sûr. D'accord, d'accord. Bien sûr, il y a eu cette rencontre à l'hôtel. Ko goonga. Kono façon no wowlirta non, ko wonu lan anni goɗɗum maa lan eɓɓi bandiyaagal. Hay fus no waawi ko inni kon Oustaz Taïbu e ɓeyngu mun ari ka bureau an. Kono mi yettoto ma ɗon non, ko non men ardi. Ari baabi makko no ɗon. Ɗa kadi on arto yiiduɗon, on anndaaki mbuuɗi. Ka hôtel. Ka hôtel. Hari lan mari conférence waɗeteeɗo au Palais du Peuple. Hari président de la République on tawete e ministre ɓe buy. Tawi thème on no woni thème hittuɗo, moƴƴa non. Miɗo ari ka hôtel ɗon e chambre, miɗo préparde on conférence. O ari o tawi mi ɗon kanko Ceerno Nuhu. Onon noddi ɓe. On faami? Ɓay o ari ɗon, tawi mo arde e goɗɗo. Jooni mi o ardi e goɗɗo mo mi anndaa. Ko yewtere mo ko baaɓe. Min non ɗo yo won ton. Na question, na fii faalegol taw o yanano. Na fii ɗum. Na fii faalegol taw o yanano. Ɗo jooni no arde ɗon o interview ɗo ni jooni. So, si goɗɗo goo ari ɗo, en accepta o naata ɗo, en anndaa ko hombo. On faami? Mi anndaa on ɗon. O ari o naati, o tawi lan e hôtel. Min ni on ɗo yo won ton. Yewtere nden ko yewtere men enen ɗiɗo. Naam. On faami? Naa wi'ugol ko bonki maa ko janfa mi anni. D'accord. Ko yewtere mokobaaɓe. On ɗon mi anndaa mo. Anndaa ko ɗum addi mo. Ɗum si mi inni yo won ton. D'accord. Ɗum non ko goonga, o ari o tawi lan ɗon. Ɓay kadi o ari o tawi lan ɗon haa gasi. O yewti lan wondema ɓeyngu an no joganii mo mbuuɗi, min ni jelu. Ɓay o haali fii 6 milliards, min hewtino ton. O inni hii, min ni ok, gasi. Min ni jooni ɓeyngu an hari no nelnoo lan, ya jonnu mo 150 000 dollars. Voilà, voilà. Ko ɓeydita e programme ji mun ɗin. Ɓay mi haalni mo ɗum haa gasi, o inni mo joganii lan waɗiiɗa, min ni awa accu non tan ɓeydu goɗɗi, goɗɗi hino ton, ɗi hettaaki. Ko ni mi wiiri mo. On signino walla on waɗno kaydi hollirgol? Jooni non, o yilti non, o wi'i wondema ɓeyngu an no joganii mo ɗin mbuuɗi. Mo sonjaa kadi fii ɗin mbuuɗi Madiina. Mo hulita ɓe naɓu mo. Jooni, yo mi wallu mo hara o naɓaaka. Min ni ko honno mi walliray ma? O inni ko mi winndu mi signe lan joganii mo 6 milliards. On faami, woni ɗum ɗon so o hollii ɓe, ɓe wattaa mo hay fus quoi. Parce que yimɓe no yiɗi lan, no teddini mi. Ɓe o joganii ɓen si anndi junngo an no nder ton, haray ɓe hooli, haray ɓe anndi mbuuɗi ɗin hettoto. Si tawi ko goonga mo jogana. On faami, o wi'i mi ɗum. On faami? Jooni non, mi ƴetti ɗon karambol e kaydiiri, mi winndi. Mais écriture ji ɗin, so on janngi, ɓay min kadi mi anndaa ko honɗum o anniyi. So on ndaari fond, libellé lettre on, ko mi winndi kon, on taway winndaaki nder ton lan joganii mo 6 milliards. Ko ɗum woni o faamaali. Ko no winnduɗon e kaydi nden, ɓay ɗum ɗon ŋalɗinay lan e nder yewtere ko fuɗɗori en kon. Onon kon, na on témoin, na on ɗuma, ittuɗon risque signugol kaydiiri reconnaissance on hendike 6 milliards. Mbuuɗi Ceerno Nuuhu hara ko e junngo sonnaajo mon. E ko ndin kaydiiri ɗon, ko honɗum waawɗo yewtude ɗon kadi? Eh bien, mi haalni on ko mi waɗirani mo ndin kaydiiri, ko ɓay o wi'i wondema si mi waɗanaali mo ɗum ɗon ko fii soofugol mo e problème mo huli. Ko ɗum mi winndirani ndin kaydiiri. E tawde kadi, lan anndi kanko e ɓeyngu an hiɓe gollidude. Lan anndi kanko e ɓeyngu an hiɓe gollidude. Oustaz, est-ce que na ɗum risque, na risque non? On janngi droit, no E bien sûr, ko risque mo wonnaaɗo, mais ko droit jannguɗon, ko ɗon ɗum mandi ɗon. Après, onon ƴetton kaydiiri, signon, e mbuuɗi fotooji non, on hendike mbuuɗi e junngo ɓeyngu mon. Est-ce que ɗum ɗon, on miijanooki hari ɗum ɗon no waawa hewtude ɗon? Bon, mi miijanooki, parce que mi sikkaano Ceerno Nuhu no anniyanii lan janfa. Mi sikkaano déjà, hara no na janfano. Ɗum hewtaano ka wowle. Parce que Ceerno Nuhu no anndi haa hannde 100 000 francs, mi joganaaki mo 100 000, mo anndi ɗum. On faami? Mo anndi haa hannde mi joganaaki mo 100 000 francs. Si tawno na janfanu, waataano hewtude ɗo. Est-ce que ko ɗum kadi ka justice on kañum kadi démontre-no ka ñaawoore wondema o jonnaa lan hay mbuuɗu. Et puis Ceerno Nuhu devant le juge d'instruction no ka dossier ji. Juge on lanndino mo, a jonni Oustaz Taib mbuuɗi haa hannde? O inni haa hannde men jaɓondiraali mbuuɗi. Ɗum himo wowli ɗum. No winndi ton no ka dossier ji. Est-ce que non onon, est-ce que non onon, na on jour ɗon addi, vraiment addi non fuɗɗi addude satteende hakkunde mon? Non, na, c'est-à-dire, no waawi wiide min on ko sabu on resi an ɗon, o ukkirimmi nder ton. Sabu o resi ɗon. Sabu o resi. À part on ɗon resi. Ɗum non tun o waawata wiide ka justice hino ɗo. On yewtaali ɗum téléphone ko waawata wi'ude goonginde onon vraiment ko onon e sonnaajo mon on ñawla? Hii, ɗum ɗon, ko mi yewtaali téléphone haa hannde kam inni min lan joganii mo mbuuɗi. Haa hannde mi yewtaali ɗum téléphone. O inna, o yewtaali ka téléphone ko ɓe inni, walla ko jooɗuɗon o inna woy ɗi mbuuɗi ɗo ko onon, onon e sonnaajo mon on ñawlaali? Haa hannde mi yewtaali ɗum e téléphone. D'accord, d'accord. Bon, ɓen to ɓe innuno kadi, ɓe rewi coordination Haalpulaar, ɓe yaadi mi annda innde nden, honno haray ɗon annditi nde? ADP. E kadi ɓurɓe hooreeɓe sensooɓe ɓen ɗo ka leydi. El Hadj Tidiane Ko. Waaw, ɓen ɗon kadi ɓe yewno haa ɓe ɗumanno fii ta hewtu hannde ko hewti ɗo. Est-ce que ɗon waawi goonginde ɗum? Effectivement, négociation ji waɗi e muɗum. On faami. Ɓe mi waɗa yewto audioji ɗin taw seeɗa ɗo e ngal ɗon. Audioji waɗi, no gasa ɗi jenti ɗon e ɗi woɓɓe ko jenti. No audio waɗi fewndo mi wonno Europe, min jaaɓondiri konngol. On faami. Ka mi inni mo ɗon wondema o affaire mo yi'ata ɗo, ko affaire civil ni. Sa ƴetti ɗum, a naɓi ɗum justice, a wowli ton fii 8 milliards, ɓe ñaamete mbuuɗi. Mi aray ɗon, mi aray ɗon. Ɓay ɗum ko avant on bouge ɗo fii yahugol Dakar on, mi sikko ɗum ɓe wolno ka nder émission, e nder émission. Non, non, ko min, ko avant on yahude. Voilà, sabi négociation ji ɗi, voilà, négociation ji ɗi. Ɓee ɗoo, Elas Tidiane Kula. O waɗi effort moolanaaɗo e muɗum, fii affaire o wona à l'amiable. Hara négocier, hara yaha kay justice. Parce que, coordination Haalpulaar on kadi. Non, coordination Haalpulaar ko après mon retour de l'Europe. D'accord, d'accord. On ɗa awa, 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 on faami, ko ɗum ɗa adii. On faami. Parce que ko kanko e Elas Tidiane Kula, ko kamɓe woni président sensooɓe mbuuɗi ɓen fof ɗo e leydi ndin. Min jooɗodii e maɓɓe, min yewti. On faami? Donc, min iwdi ɗo ko min tigi proposi yaadugol Elas Tidiane Kula Dakar. Tawi miɗo mari programme conférence ji watteeɗi Allemagne e watteeɗi Turquie. Hari décision makko on, si min ari ka Elas Tidiane Kula, ko ɗon mi nangetee. Min mi anndaa. Na yon yaadu Sénégal non? Na mi yaadu Sénégal, na ɗum wonno programme ko on kanko. Ah, d'accord, d'accord, d'accord. Ko mi yahayno ka Elas Tidiane Kula, hari kanko o négocie haa gasi, gardino nder ton. Ko mi ar ɓe nangan mi, ɓe naɓan mi maison centrale. On faami? Ɓay non min ari min yewti ɗon, minen e maɓɓe min yewti ɗon, min tigi mi propose min ni Elas. Tawi ko min kadi propose no yo min yaw ka Elas Tidiane Kula, ko min landi yo min yaw ton. Ko fii on ɗum mi landani yo min yaw ton, mi heɓi programme ji conférence ji Turquie kañum e Europe. Jooni non ɓay ko Elas Tidiane Kula woni médiateur crise on, min ni jooni wata mi immo ɗo mi yaha, hara ɓen anndaa miɗo yaade. Mi noddi Ceerno Nuhu, mi expliquani mo ɗum. Min haaldi jooni min yaw ton, mi waynoyo. Hara ɓe anndi miɗo yaade. Min immi, min yehi ton, kono tawi kanko, hari min yewtino ñalorma, kanko o programme no déjà, no min ari ton, haray ko ɓe nanga. On faami? Min ari non, min yewtoy ton haa min ni bon jooni, déjà o inni wo mi yaata. O accitata lan, mi yalta e leydi ndin ɗo. O wi ɗum. Elas Tidiane Kula inni Oustaz Taib no woowi yaade si waɗi conférence ji. Parce que Elas Tidiane Kula no anndi ɗum. Sabu une fois, ɓay conférence ji go'o, e ɗi mi watta e nder aduna on, wonde ko si tawi min yehii ton conférence o lanni si ɓe jonna min frais ji ɗin fof. Ñande goo mi ari mi haala mi expliquani ɗum Elas Tidiane Kula min yo ɓe ƴettanan frais ji ɗin. À mon retour, mi jonnitay ɓe. Ɓe arrangin mi ɗum. Elas Tidiane Kula non maaki Oustaz Taib no woowi seenaade ɗi piiji. Oustaz Taib dogata. Newnanen Oustaz Taib, Oustaz Taib yaha. Faami? On saa'i o jaɓɓiri e hoore karahan. O yalti karahan, gardi ɓe jaɓirno. O ɗumanni. Kono gardi arino ton? Gardi arino ton. D'accord. Ɓe adduno fii o naɓan. On faami? On saa'i non min tigi min ni jooni, haray mi faala min Elas Tidiane Kula yo min yaadu Dakar, min annda ko honɗum ɓeyngu an jokki ton. Fii telen ma sengo programme ji maɓɓe ɗin. Ko ɗum min haldunoo. Min haldano meɗen yahande mbuuɗi Dakar. Na ɗum halda few, ko yeeye annde ko ɗum debbo on jokki ton. Est-ce que mo waawi heɓde mbuuɗi? Ko ɗum woni ko min haldi. Min immi, min ari le 15. Min ari Dakar. Année? On faami? Année hombo? 2016, à mon avis, hein. Bon, mais le 16, le 15, min ari Dakar. Le 16, min tumbondiri, min yewti. Tawi nden ñande jemma, e 22 heures, miɗo doit ƴetde vol an on, direction Paris. On faami? Parce que le 17, mi waɗay première conférence an on e Berlin. Est-ce que on faami? Min immi, min yaadi, haa gasi bimbi, min yewti, min ni bon arayno ɗo Elas. Jooni ɗon ndaarde, si tawi e nder ko woni gollude kon, o heɓi, woodi goɗɗum ko marsi. Alhamdulillahi Rabbil Alamina. Si tawi woodaali ko marsi, haray yo artu Conakry. Min ni, parce que mi yiɗaa min ɗiɗo non hara min alaa ton. Min ni, parce que min mi ƴettay tan kam mi woni yaade ton. Ko ni min sertiri ɗon. kiikiiɗe e 22 heures mi ƴetti vol an on mi yehi. Parce que haala kadi hino yalti wo men ar Dakar mi suuɗii. D'accord, ko ɗon mi faalno arde, ɗon mi faalno. Jaka, jaka ɗon jenti audio ji. Ɓenni o, on suuɗi hari hay ko halduno ɗon, onon ɗon halduno e wonɓe leydi Turquie, on duwa rewde ɗon, yahano ɗon mbuuɗi, mi annda fii programme, ko onon ɗin ɗon mbuuɗi duwano ɗon mooɓindirde, ara addana ɓe, jonna ɓe. Kono ɓay ko yahuno ɗon ka aéroport Dakar, ɗuma ɓe Chinois ɓe, way wa Chinois ɓe wo ala ɓe yaadno, ɓe wi'uno, vraiment ɓe yi'uno Chinois ɓe, ɓe sonnaajo mo on jaɓɓi ɓe ka aéroport. Kono après, won seeɗa onon suɓɗon yahuɗon. Ɓe ni, ɓay on wi'uno non, ɓe on maakuno carrément, so on yehi ko Turquie yaa toon, lijjintinon mbuuɗi, ɗuma wooday ɗumanni ɗon. Jooni si tawi kamɓe ɓe inni, ga, ko à partir de Conakry ga men haldi, miɗo yaade Turquie, mi addoya mbuuɗi. Jama o yo jento moƴƴa, ɓe goltira haqqille maɓɓe ɗen. Anndi destination an on ko Turquie. Jooni si min arii Dakar, ko Dakar woni Turquie. Si mi yahay Turquie, ko mi suuɗo. Ka ɓe anndi ko ton mi woni yaade. Selon ko ɓe wi'i ko, na ɓe inni wondema mi yahay Turquie, mi addoya 2 millions de dollars. Ɓay ko ɗum mi nani no wowlee. Voilà, voilà, surtout. On faami? Jooni si tawi depuis Conakry, ɓe anndi mi yahanoyay 2 millions de dollars Turquie. Ɓe anndi ɗum. Si min arii Dakar jooni, mi fokkitii Turquie, ko mi suuɗo. Mi suuɗoto, hiɓe anndi miɗo yaanoyde 2 millions de dollars Turquie. Ko hollugol tun nde yewtere ko nde fenaande, naa nde goonga. Daraaki ɗan. Nde dara, non, non, haqqi, c'est inacceptable, c'est inadmissible. Si tawi depuis Conakry ka, kamɓe El Hadj Tidiane e Ceerno Nuhu, hiɓe anndi wondema meɗen haldi mi yahay Turquie, mi yahanoya 2 millions de dollars. Si min arii Dakar, ɓay Dakar naa Turquie. Jooni si mi fokkitii Turquie yahanoygol 2 millions de dollars mi adda mi jonna ɓe. Ko honɗum mi suuɗanto? Ko honɗum mi suuɗanto Dakar? Mi yaha aéroport. Et puis, Oustaz Taïba wata suuɗaade. Aduna lan fof no anndi lan. Surtout Dakar, miɗo annda ɗon moƴƴa. Kono mi suuɗorto ɗon aéroport, mi suuɗo, mi ƴawa e avion, hara hay gooto anndaali. D'accord, d'accord. Bon, on fondo yawɗon non. Vraiment, neeɓit non seeɗa, nanɗon non, vraiment, situation non ɓurti ƴawde. Kono no nanngitirɗon? Est-ce que ɗum perturbano non après conférence ji mon ɗin? Perturbal lan hay fus. Perturbal. O problème ka o fuɗɗi. Haa ka fewndi ɗo ni ni. O panikal lan, o perturbal lan, haɗal lan ñaamugol haa mi haara, haɗal lan ɗaanagol normal. Ɓay mi hewti Europe. Haa gasi ɗum fuɗɗaama lanceede Facebook, Oustaz Taïbou escroquerie, abus de confiance, sa femme est en prison, proparannaama. Min mi respecte tun calendrier conférence yanni. Mi waɗi ɗi normal, avec beaucoup de succès. Bi mi fuɗɗi jennude e nder aduna lan. Alaa ko mi resisi e sortie an, haa hewti on sortie an, fewndo kan ngin haala wi wona helleede. Ko parce que miɗo anndi ko fenaande. Mi détourna mbuuɗi, mi yi'a mbuuɗi, mi annda fii mun kadi. Donc, buy kadi sikkuno déjà, ɓay mi ƴetti tan, hara mi huli artugol. Mi artata. Ɓay ko ɗum noddi téléphone. Ɗum kadi enregistrama, est-ce que ko yewɗon ɗon kon kadi vraiment ɓuraali créude embouteillage kadi? Non, non, c'est-à-dire, problème on kon waɗi. Min lan anndi, mi haalani El Hadj Tidiane Kula, wona ɓeyngu an no Dakar. Yo artu. Miɗo anndi ko konngol an o artirani. Jooni non si o artii haa gasi, ɓe nanngii mo e hoore tooñe, e hoore situation tooñe. Ɓe nanngiri mo. Ɓe nanngiri mo. Parce que ko fewndo min nani situation tooñe, o artanii hoore makko, wi'aaɗo no détourné 8 milliards. Nden ñande hari mo jogii visa Chine. Si ko dogaynooɗo mo waawi rewde ton o yaha Chine, sans problème. Kono o arti e ley konngol an. Ñande o arti, Ceerno inni ma ɓe yiida nden ñande, o inni miɗo wayri ɓiɓɓe an ɓen ko ɓuri lewru. Mi yiiday e maɓɓe. Hannde e janngo haray la yiidde e maɓɓe, ko faɗɗi janngo waawete yiidde. Hara kadi min kadi mi dartii agenda an on, mi anndi ko honno gollirɗen. Mi calculi, mi anndi an e min ko hombo e men duwa oya. Ɓay en calculaali taw. On faami? O sali janngo muuɗum, janngo nde ɓe wiinde wondema ko nden ñande o consulta agendaji makko ɗin, ɓe forsi mo, ɓe inni ma ɓe yaha ka El Hadj Tidiane Kula. Ɓe ari ka El Hadj Tidiane Kula haa gasi tawi gardino ɗon, ko nannga mo. On faami? Ko El Hadj Tidiane Kula no ɓe salorno non, Ceerno Nuhu nanngan mi ka maɓɓe. Ko non kadi ɓe salorno kañum kadi, yo on ɗon nannge ɗon naɓe. Tawi mo huli gardiiji ɗin haa gasi, ɓe siñini mo ɗon 8 milliards. E hoore mo huli. Onon signé ɗon 6 milliards, kanko signé 8 milliards, faami. E hoore mo huli, parce que goɗɗum ɗum ko ɗum tampini ɓe ka justice. Ko ɗum ɓe, ɗum sonnaajo on yewti on, walla ko ɗum ko non woniri? Non, ko non woniri. D'accord. C'est ce qui s'est passé. La Tidiane ko la expliqué, kanko Thierno expliqué. On faami? D'accord, d'accord. Ɓe signini mo ɗo 8 milliards e hoore himo huli. Haa gasi o wii mi signay, kono ɗon anndi en karkilaali tawo. En karkilaali koy ɓe haldi ko bimbi nden ñande. Ɓe wowluno ɗum, ɓe marno témoin. Bien sûr. Wi'uɗo vraiment karkilaali. D'accord. Ay, El Hadj Tidiane ko la wowluno ɗum. Est-ce que non ɗon kadi sonnaajo mon waɗaali ɗon kadi erreur? Selon mon ɓay ko droit. Non, si tawi ɓe hulɓinii ma, si tawi mo hulɓinaa, mo huli. Ko ma o signa, so signaali o naɓete jooni. Ɓay anndi ɓe sifa ɗin problème ji si waɗi, il faut wuli wuli ma naɓeɗaa. Jooni wi'a mi signata tant que avocat an daraaki, walla tant que mi heɓaali témoin. Non, non, o heɓaano ɗen haqqille. Ah, d'accord, d'accord. Ɓe hulɓini mo o signi. O wi jooni mi signi, kono en kalkilaali goy taw. D'accord. Ɓe haldi jooni yo signu tun 8 milliards. So signi 8 milliards on haa gasi, janngo e 16 heures ɓe kalkilay. Janngo e 16 heures ɓe kalkilay. D'accord. Est-ce que on faami? D'accord. Donc, ɗum ɓe haldunoo ɗon. Yiltoyi non Ceerno Nuhu tigi ɗowti mo ka makko. Tawi ko ɗowtiri mo ka makko ko hollugol gardiiɓe ɓen ko honto woni ka makko. D'accord. Bimmine ñande, anndi ko nden bimmine ñande e 16 heures ɓe haldi ɓe kalkilay. Gardiiɓe ɓen ari e 6 heures du matin. Ɓe ƴetti mo, ɓe addi mo. 6 heures du matin. 6 heures du matin. Parce que o noddanno hari miɗo Europe. D'accord. Ɓay o noddi lan min jokko ɓe yahon. Ta hulu hay fus. Jokko ɓe yahon. D'accord. Mi haalni mo ɗum. Est-ce que on faami? Jooni non ɓe waɗi ɗum ɗon haa gasi, parce que miɗo anndi juge o waɗɗo mandat d'amener on haa ɗum waɗi, ko goɗɗum Ceerno Nuhu woolani mo. Parce que si tawno juge on no anndunoo ko kanko iwani hoore makko Dakar ari, o waɗantaano no mandat d'amener, ko convocation o waɗanta mo. Ɗi tati. So o araali noon, si ɓe waɗana mo mandat d'amener, parce que ko ɗum procédure o wi'i. D'accord. En ma qualité de juriste. A faami? Donc, ngin manigance wi ngi o waɗi ɗon fof haa gasi, o yilto o nodda lan. Ko waɗi haa mi ñaaɗi. O noddi lan haa gasi e hoore, o waɗi sifa ɗum ɗon lan anndi. Wonaa ko vice de forme. Naa nun duwiraa. On faami? Tawi mi anndi fof, o noddoy mi non. O memminani mi kan haala. Tawi lan moni. Naam. Min, on saa'i mi haalni mo min ni hey kan. Min kan lan arde. Naam. Soka lan nder ton. Ouais. Haa mi ñola. D'accord, d'accord. On faami? On tuma tin hari ɓernde mon Hari ɓernde nden no ƴayi moƴƴa. Min lan arde soka lan nder ton. Min kadi haa mi ñola nder ton. On faami? On saa'i mi inni mo kadi o affaire ma, biro haa ko mi janngi droit, ko mi faami kon ko civil, wonaa pénal. Affaire kaso alaa e ɗum, an e on gollitu. Ko on jooɗo jitton anndon ko hombo e mon jogani oya plan de paiement waɗe, annde ko honno mbuuɗi hettorta. Min ko ɗum woni ɗum, ko procédure mum on ni. Min ni kono sa yehi ton ka justice, a woli fii milliardji, ɓe ñaamete mbuuɗi. Mi inni hay avocat ɓe ma ɓen tun, ko pourcentage o milliard, o 8 milliards ɓe yoɓinta. Hay si ko 1%, ko 80 millions non. Mi haalni mo ɗum. On faami? Ɓay non min miɗo anndi, mi joganaaki mo mbuuɗi, mi anndaa fii mbuuɗi haa aduna lanna min. O memataa lan mbuuɗi. Wonaa wi'ugol ko tooñe. Ko min nani kon o hettataa hay mbuuɗu. Ko o hettataa ɗi e junngo am min. O jonnaa lan ɗi mi anndaa fii majji. Mi alaa ka mi itta ɗin. Min ko mi simple conférencier. Wonaa mi opérateur économique. Mais ko woɗon non, abbee mi lanndo on. Anndi ko explique ɗon kadi e nder on inno compte international on, on enregistrement. Ɓen no on yewtuno e mum wiɗon compte habbo haa mi ɗumanno yewten, ɗumanno ɗen. Vraiment moƴƴin hara naaya ɗumanno ɓay sa naɓi ton a ɗumanno to perda mbuuɗi ma ni e ni waɗo si mi ɗumanite mi Non, non, on audio ɗon, on audio ɗon mi walaali fii compte international. Audio goo kadi ko enregistré mi ɗum ko ko mi arti. Faami? D'accord. Ko mi arti, mi nodduno mo. O noddanno, mi yewti. Parce que kanko noddimmi. Haa gasi. Tawi men tumbondiri ka El Hadj Mamoudou Guissé. Naam. Après ɗum ɗon non jooni, o inni après ɗum ɗon jooni ko honɗum non, ko honɗum non wi'uɗon e o situation. Parce que ɗum kadi mo yaltini Facebook, mo inni Oustaz Taib e s'exprime à partir de la prison. C'est-à-dire ko ɗaɓɓugol tun toɓɓe humiliation pénale. Parce que téléphone no toŋa. Ɗum créanno régisseur problème on a pew, laamiɗo kaso on heɓa problème. Parce que o inni à partir de la prison, on conversation waɗi. Tawi non on ka yaasi hari ay mi naataali. O faami? O noddan haa gasi, o memminani mi kan haala min hey kan. Si tawi ko fii mbuuɗi, min lan mari de bien. Accu tun jitte. Si ɗa joganaa, no woodi ka rewee. Mi haalani mo domaine ji an ɗin piiji ko mi jogii kon fof. On faami? Min kan no waawi wonde kadi ka yimɓe ɓen fottina mbuuɗi, ɓe ɗum yoɓee, si tawi ko goonga hiɗa joganaa. A faami? Ko ɗum woni on audio ɗon. Ah, te non ɗum ɗon wowlano vraiment, kono hari on, har ɗon ka laawol fii naatugol. Si waɗɗon on appel ɗon enregistré. Mi iwgol Europe? Non, non, audio fii moobindirgol mbuuɗi e ko marɗon, ɗan mari ɗo e ɗo e ɗo, lan haalde woɓɓe kadi Angola ni. Non, ɗum ɗon hari on ɓadike fii yahugol. Hari mi arti tawi neeɓataa, mi yaha maison centrale. Ah, ok. Ko après ɗum ɗon non, après on audio ɓay min haldi ɗum, min haldi non e dimanche on, min yahay mi holla mo. Voilà, voilà. Min tumbondiroy non ka El Hadj Mamoudou Guissé haa niɓɓi. Min serti ɗon, min hiwro, mi salmini mo. O dimanche on, e o wi'a lan ko honno programme men on e lundi. Mi landitii mo fii mun, o fanki. O wowlaali hay fus, tawi mi sikkitike mo. Ko ɗum waɗi ko jemma ɗon on dimanche ɗon mi noddi avocat an on. On faami? Min inni jooni e lundi, yo min yahu ka tribunal. Parce que ko min visi artugol e samedi e dimanche. Lan anndi législation guinéenne on permettaa goɗɗo yo nannge e samedi e dimanche. Est-ce que on faami? Parce que o yeetino aduna lan fof, si mi tippike ka aéroport, ko ɗon mi nanngete. On faami? Kono min lan anndi législation guinéenne on newnaa goɗɗo nannge samedi e dimanche. Ɓay non ko jogiiɗo anniye nanngugol lan, c'est ça son objectif. Lan anndi e lundi ko ɗum o faalaa, ko ɗum hanno o jaɓa e lundi men yaha, o yi'a domaine ji ko mi wii mo kon, ɓay na anniye domaine ji intéressé mo. O nanngugol lan, min faami. Ko ɗum waɗi si min e avocat an on min faamondiri. E lundi directement min yahoyi ka juge d'instruction o. Min arani hooran, présenti ka tribunal. On faami? Min ari tulle kadi, min tawi woɓɓe no ton ɗen. Juge on inni min sabbo ka yaasi. Min sabbi ka yaasi tun, min yii Ceerno Nuhu. Tawi ko addi Ceerno Nuhu ko yeetagol ɓe, ɓe nannga. Min maître on yii. On faami? Ɓay o naati nder ton haa gasi. Ɗo, ɓe juge on inni woɓɓe no ton. Si ɓen kadi yalti woɓɓe no ton, juge on anndaa ko min. On saa'i non min naati, minen e juge on min yewti. Ɓay min e juge on min yewti. O ŋalɗi, o tawi version Ceerno Nuhu on e ko an kon no serti few. Parce que ko o wi ko an arani, ko an iwani hoore ma Europe ari, min ni. Ko an arani hoore ma, min ni ko min kadi goy ari ɗo kadi. Présenti kadi. O inni, "Ah bon?" Min ni. On saa'i min, "Ok, mi sokataa mo, mi watte sous contrôle judiciaire." O waɗi mi sous contrôle judiciaire, Ceerno Nuhu yalti, ɗi naati, yalti, kon tawi na o weltaaki. Est-ce que on faami? Donc, ɗum ɗon ko non feƴƴiri. D'accord. Jooni, par rapport kadi, fondo hewtuɗo on, hannde, annduɗon vraiment, caabi on wonata ni on yaasi. On ɗumanti ko no wuuriɗon ɗum ɗon kadi. Ɓay hiɗa anndi neɗɗo nanngaaɗo, neɗɗo nantuɗo innde, kilifa. Si jogaama, vraiment wooday ko ɗum, wooday dal no way, kono no wuuri ɗum ɗon kadi. Bon, mi wuuri ngurndan simple parce que ko fii honɗum, e yimɓe ɓurɓe lan teddude, wona Annabi Yuusuf. Annabaaɓe ɓen ɓurɓe ɓen, 80% e annabaaɓe ɓen waɗi kaso. On faami, ko waɗi ko kaso Annabi Yuusuf on anndaa, ko fii ɗum non ɓuraa wowleede. On faami? Parce que ɓe heeferaaɓe ɓen toujours ko ɓe innata, so on jaɓaali ko mi wi'i kon, men sokay on. On faami? Donc, ko ɓe wi'i, "Inna tatayyarna bikum, fa in lam tantahu, lanarjumannakum." On faami? Donc, ko men fiɗay ɓe, ko men sokay ɓe, ko ɗum ɗon tun ɓe wi'ata ka Qur'an. Ɗo anndi annabaaɓe buy e yimɓe tedduɓe ɓurɓe lan sokaama. N'est-ce pas? Ko ɗum waɗi on waɗaano panique, donc, miɗo anndi kadi Allah hoddirino duuɓi guluuji 50 ado o tagude lan, mi sokete. Ko kodduriye Allah. Mi gonɗini kodduriye Allah on haa gasi. Mi gonɗini kadi ko tawi kon e rewino e woɓɓe goo ɓurɓe lan. E tawde kadi fayda ɓurɓe kelɗude ɓen fop reway ton. Nelson Mandela e rewi ton. E waytayɓe no ɓen wayi. Est-ce que on faami? Mi anndaa ko ɗum Allah marani, pourquoi Allah addani mi ɗon. D'accord. Mi anndaa ko ɗum waɗi si mi accepti, mi jaɓi. E ko ɓuri kadi wallinde conscience an on ko mi felliti kon mi tooña kadi. D'accord. D'accord. Fonɗo ɗen yewtude ni, ha? Naato wonɗon fonɗo ka. Ko fonɗo on yalti, ça veut dire jooni ɓe jokkiraama foy? Et bien sûr, parce que ñaawooreeji ɗin, ñaawano ara non ka première instance ma fanko. Donc, ɗon wi'a ɓe reteni men lien de culpabilité. On faami? Donc, ɓe condamni men e Ko ɓe condamni mi kon peine on, nden ñande tawi ko 40 jours mi luttiri. Ɓen mi yoɓay 8 milliards. Ɓe inni kadi biyenji an ɗin fof kadi confisquama. Ɗum ɗon fof ɓe wowli. Tawi ko ɗum ɗon wonno ñaawoore nde Mafango. Mi waɗi appel. Onon waɗɗon appel? Mi waɗi appel ka cour d'appel ñaawa. Cour d'appel on ñaawi ɗum ɗo. Wi'i wondema escroquerie alaa. Infraction on o alaa, o exista. So ndaari mo kadi, on taway o exista, o alaa. Infraction escroquerie si timmay, il y a des éléments constitutifs ko ɗi nayi. Ɗi fof mbii ɗum fof ɗa, ɗin yi'aaka. Aranun ɗum ko faux nom. Hay kaydiiji reçu ko min signi kon ko innde amen ɗe windi. Ko sansugol innde. A faami? Ɗimmun ɗum ko fausse qualité. Ɗo jooni Oustaz Taïbou conférencier, mi ara mi inna ko mi woni président chambre de commerce on Paris. Mi wolana ɗum goɗɗo. Oɗa, o wi'i ko o njulaajo, ko yeeyoowo liƴƴi. On faami? Donc, o ara o inna kanko, ko kanko, ko honno batooje ko liƴƴi moƴƴinirte Maroc kon fof, kanko jeyi. On faami? Ko ɗum wiyetee fausse qualité. Ɗum alaa ton. Donc, si iwti ɗon ko manœuvre frauduleuse. Manœuvre frauduleuse ko woni ɗum ko wi'ugol sa jonni lan ɗum ɗo, a heɓay intérêt guluuji huunde kaari. Kaarijo ko mi walli mo o heɓi mbuuɗi. Sifa ɗen penaale. Ɓe lanndino mo ɗum juge on. Ɓe juge on landi pose six fois. Juge on no posande mo question on. On faami woni non, non, ɓe wolanaano min fii intérêt few. On faami, ko ɗum wiyetee manœuvre frauduleuse, ça n'existe pas. Kañum entreprise chimérique. Entreprise chimérique, ko ko wi ɗon kon ko yeelingi. Tawi le ɗum ɗon cangi per société mo wonno gollude e mum e tango o. On ɗon no waɗi attestation, waɗan debbo on attestation, holli o debbo yeeyi ɗo liƴƴi, min golli ɗo o ñawlaaki men, min yiraali mo ko boni. Tawi on attestation no ɗon. Donc voilà les éléments constitutifs d'escroquerie. Ɗi exista, ko ɗum waɗi si cour d'appel on wi délit non constitué, délit on alaa, o exista. O wi fin de poursuite, fii ɗum ɗon hirsaama yo waalu. 8 milliards on kañum kadi ko hanno o tabintinna, o naɓira civil. Ko resiiji ɗin ɗuuɗi. Mo signini mi 6 milliards. Mo signini debbo on 8 milliards nokku goo. Mo signini mo kadi 8 milliards nokku goo. Si ɗin fof ɗi hawtindiri, yahay 24 milliards. Ko 8 milliards non o wi'i himo jogana. On faami? Tawi penaale e janfa no ɗuuɗi e nder mum. Yi'aaka filon mbuuɗi, yi'aaka. Na mbuuɗi wowdaaɗe goy existude ko nan ton no wi'ee ko 8 milliards. O alaa ka o itta ɗi. On faami? O alaa ka o itta 8 milliards o jogo ɗum. C'est inconcevable kadi yo mi ar ɗo mi inna ya ñawlan 1 milliard ñawlalan. Mi arta janngo mi inna kadi ñawlan 1 milliard ñawlalan. Hara ɗiya artaali. Jokken ɗon haa wona 8 milliards. C'est inconcevable. O alaa kadi 8 milliards duuɓ nde wootere ko o jonni goɗɗo. Ɗum ɗon hay El Hadj Tidiane Kula wowli tribunal ɓenni hay kamɓe laamiiɓe ɓe. Kamɓe ɓe anndaa hay gooto joyi yaltino 8 milliards ko coffre-fort mum jonna goɗɗo nde wootere. Ɗum hino anndaa. C'est-à-dire ko henndu, na sidde, na mbuuɗi ɗi alaa, ɗin ɗi o woni wolde. Onon, ça veut dire ko faalɗon goonginde ɗo, ko ça veut dire onon on 6 milliards mo yewtuno ɗon e 8 milliards on exista? Exista, ko henndu. Ah, d'accord, d'accord. Exista. Kono procédure on fof haray mbuuɗi ɗum annaaki, na fotooji non ɓe jonni on. Ɗon jogii, kono ɗon jogani ɓe sonnaajo on, ɓay on inni na onon sonnaajo on no joganinoo mo, walla? Non, anndaaka fi on ɗo sonna, o jaɓaali kadi haa hannde, Ceerno, o jaɓaaki rapprochement waɗe. Jooɗe, kanko e sonnaajo on ɓe diskita. Mais ɗum ɗon ka justice non no waɗa? Waɗaali. Waɗaali ne? Waɗaali ton. D'accord. On faami, rapprochement waɗaali ka justice. Non, ko haɗi rapprochement waɗa ka justice, ko pénal o naɓi. D'accord. Justice on ko ɗaɓɓitata ko, est-ce qu'il y a eu escroquerie? D'accord. Ko ɗum ɗon, ko ɗum o wulliti, na civil. Ko jeɗu kadi ɓe amandunooɓe, fondo ya accita ɗon onon? On faami? Donc, non, ñaawoore nden ka première instance, ɓe waɗanno madan on, honno amende mo 30 millions. Ɓe waɗani min amende mo 20 millions. Faami, kono min yoɓaano ɗi, min yoɓataa ɗi kadi. Sabu ko min waɗi appel on kon tun, hirsi ɗum ɗon wari. On faami? Et surtout kadi min gañike ka cour d'appel. Ɓay ɗum ɗon walaa wolde fii ɗum ɗon. Wondema min gañike ka cour d'appel. Wondema kadi mo duwa yoɓde min 100 millions dommages et intérêts. Ɗum walaa wolde ɗum. Ko ɗum le cour d'appel on décide. 100 millions non, onon ɗon habbi mo. Duwa ɗo yoɓede. Non, non. Jati amen alaa e ɗum. Ah, d'accord. Bon, Jati amen alaa e ɗum, parce que ko ɗum retard de procédure on ka Mo procédure naɓaama nokku goo? Yahi ka Cour suprême, wullitoyke toon ka Cour suprême. On faami? Donc, ko ɓe ɗaɓɓi ko sursis d'exécution on 100 millions. On faami? Ko droit maɓɓe. Ko ɓay ɓe muutaaki haa. On faami? Une fois tun ɓe waɗi pourvoi ka Cour suprême, haray ɓe mari on droit ɗon. Haray hannde ka ɗum ɗa o décision ɗa o suspendete. Taw haa ndaare, haa dossier on o ndaare. Ɓay on ɗon vraiment jooni, kamɓe kadi ɓe inni jooni on ɗon ɓe dowa ko mi yoɓude jooni. Voilà. Donc, ko ɗum woni nder ton. D'accord. Jooni, e nder ɗum ɗon, kon ɗon habbi appel goo kadi. Hay so ɗon ka yaasi haa jooni, ça veut dire ɗum lannaali taw, ɗum on lannaali taw, procédure. Non, non, o anndi, si wiyaama cour d'appel, ko ɗon ɓen tan dernier ressort. En dernier ressort, ñaawoore, ko hatti ko cour d'appel. Est-ce que on faami? Ñaawoore, ko hatti ko cour d'appel, parce que cour d'appel wiyete en dernier ressort. Est-ce que hiɗon faamude? À partir du moment où cour d'appel o wi'i hannde kadi saisie conservatoire, kala ko ɓe wi'unoo ɓe ƴatti leydi an kon fof, cour d'appel on jonnitii lan. Miɗo mari droit darnugol, fii kala ɓe yahi Cour suprême. Miɗo mari droit yeeyitugol, miɗo mari droit luwingol, miɗo mari droit okkitugol. Malgré ɓe yahi pourvoi ka Cour suprême, bonnitataa décision cour d'appel on. Est-ce que on faami? D'accord. Donc, ko mi libre kadi, miɗo waawi yaade aduna lan fof fewndo. Min sokaaka. Ah, ok, on haɗaaka kadi yaltude. Min haɗaaka depuis min yalti, madame on yahi une fois Dakar, o yahi deux fois Maroc, aller-retour. On faami? Ko min woni yahaali. Ko min kadi woni décida yaltugol yaha. Lan faala miɗo ɗo taw. On faami? Donc, ko lutti ɗon pourvoi Cour suprême. Cour suprême kañum kadi na ñaawoore, parce que noddataa men min ñaawa Cour suprême. C'est-à-dire la Cour suprême juge le droit. On si lanni, lanni ɓen non ko bugi wooray. Ko ñaawaa kon ka cour d'appel. Ko ɗum Cour suprême on ndaarata si le droit a été dit. Est-ce que ko ɗum ton? Kono na menen, Cour suprême noddataa men wi'a aɗa joganii o ka a joganaaki o. Est-ce que voilà? On faami? Cour suprême on kañum kadi ko mar rôle nder ton. Ko soit Cour suprême on confirme ñaawoore ñaawaande nden ka cour d'appel, wi'a ko ñaawaa ɗon kon ko non woniri. Hirsaama. Maa ɗum Cour suprême on kaasa. Wi'a kaasi ñaawoore nden. On faami? Mais Cour suprême wi'ataa ko min waɗi escroquerie. Cour suprême wi'ataa. Ko senndugol. Ça veut dire kamɓe ko ɓe goongingol. On faami? Ɓen ɗa ɓe jaɓi walla ɓe jaɓaali? Walla ɓe jaɓaali. Mais ɓe innataa jooni, awa min yoɓay 8 milliards, maa ɓe jattay keyeeji an ɗin, maa ɗum ɓe sokay men, maa ɗum Cour suprême, c'est pas son rôle. Ko wi'ugol kaasi ñaawoore nden, ñaawoore nden ko yiltete kadi ka cour d'appel ñaawitee kadi. D'accord. On faami? D'accord. Donc, ko ɗum woni nder. Vraiment, haray ɓuri yaajude jama on kadi, vraiment, ko jenti kon. Jooni non, Oustaz, gila yaltuɗon kadi, ko honɗum fewndo ni activité ji mon ɗin? Bon, activité ji an ɗin lan jokkiriɗe no woowiri non. Miɗo invité ɗe conférence ji, miɗo waɗde. Ko mi yalti ɗo, mi waɗani conférence e cadre ɓe Lagine buy à l'université La Source. Mi waɗani ɓe ɗon sur l'importance du savoir dans le Coran. N'est-ce pas? Mi waɗi kadi conférence moolanaaɗo Baylo Baya, fii mawningol fii Alqur'aana on, e tawi kadi karamokooɓe buy no ton. Mi jonni juma on Baylo Baya. Donc, mi waɗi conférence ji buy. Hay dimanche aroowo ɗo, kañum kadi miɗo invita e conférence ji, o yiɗa son tafsir on ɗo. Donc, lan jokki activité ji ɗin ko won tun. C'est que ɓay lan jogii occupation ji goo, mi jaɓaali e ɗuɗɗinde programme ji ɗin, conférence ji ɗin haa. Miɗo invité de juulirɗe ɗen, julnugol juma, mi julni juma e ka juulirɗe buy nongo ɗo, mi julni juma ka juulirɗe ko kippe ɗo, juma feƴƴi ɗo, mi julni juma. Juma aroowo ɗo, miɗo invita julnugol juma à l'université de Foulaya. Juma aroowo ɗo. On faami, activité ji an ɗin ɗi yaade normal. Ɗi continue. Hiɗi continue, ɗi ɗaanaaki. Ɗi daraaki. D'accord. Ko 5 minutes heddani ɗen en. Oustaz, ko non regrettuɗon e o problème? Bon, o problème ɗo pratiquement, ko huunde wottere mi regretti o, honno wiyetee, e o problème ko, bon, déjà, e penco ɗum, mi alaa wolde ɗum. Non, mais quand même, jama o, non, jama o faalaani de. Bon, en fait, parce que min problème on, ko problème mo mi konti, problème jarrabuyee. Ko Allah ndarndi lan, yeƴi lan. Est-ce que on faami? Ko problème kadi couturier, mo Allah subhanahu wa ta'ala hoddiran mo mi accepti, mi jaɓi. Kono jannguɗon kadi e o problème? Non, problème on janni lan piiji bus. O janni lan, ko mi jangi e o problème kon, hay si mi wanno duuɓi 10 Sorbonne, mi heɓi doctorat ji 10, gandal ko mi heɓi e o problème kon mi heɓataano. D'accord, d'accord. Vraiment, haray ko welo welo ko hewtuɗon, yewtuduɗen kadi e nder émission Jokkere Enɗam. Haray vraiment min weltike moƴƴa moƴƴa, hein, ɓaawo kadi ko jaɓanɗon men kadi vraiment, yewtuɗen kadi nde yewtere 1 heure temps ɗen partage de émission ono ɗum anni vraiment partage no yaaji no yewtude, vraiment min weltike haray moƴƴa moƴƴa. Ko haray onon kadi on salminaama moƴƴa moƴƴa, wonɓe jinditaade émission Jokkere Enɗam fof salminaama. Haray en jonnidira tun rendez-vous inchallah rabbi e émission goo kadi e nder Jokkere Enɗam. On jaaraama, on jaaraama.